When he April ni som pariat sang ni som ni paruk in rin ni niya. When he atom bomb siam na so sutupoy mo berti ngam. Scientist ropui Albert Einstein thi champa ania kum sang ka zakwa som nga pangawoi na nga khan kum som sari paruk mini na thi ane. Ama hi Germany in kum sang ka zakwa som thum pathuma Germany Hitler ron lal khan Albert Einstein hi USA azin chu acham hnenta a kum sang ka zakwa som lia US kwale twin in a pek ania USA in atom bomb asyam the nana mi poimo tak ane. When program kan sha the hetiangin ZPM Chalai General Headquarters chuan in somadar som pakhatian wanapa hol kota street campaign kharna hun an mangdona inkomi ZPM Chalai President Puje Jelat Peklua MLA in kai shuain Vice President Isaac Lelung Oya Rokumin hun ser amangang Chief Minister Puladu Oman Thua Soyanga ZPM Chalai Treasurer Lasang Lianan report toy pe in Vice President Lalthan Sangan lom thu soi hun amangdon ane Reverend Dar Chungnungan ma somchang chain achinang Inkom hi puwan le sailovale jailer rat sangi ten zain an oidona AMC in thlanna atana campaign the hun hi naktuk laidar nga atopang Voinian Aizol Press Club press conference trum thumom dona somadar som pakhata MPCC ten an neyanga Sundar Sompania MNF ten nein Sonudar Khata ZPM ten anneyang MZP General Headquarters try to Tetsuan ve in Sundar Sompani hian MZP pisapuya thuthar lakhom tu te an komang chanchin thar ngai thlatsun zomila kumsani somni pakwa a parliament in thlan huna manchan tur le state assembly in thlana po man ve tura lok sabha le state assembly a mechia te puala seat za somthum pathum dana tura constitution Putlo chu Nimin Khan Parliament Special Session a soi hoania Nizam Khan vote lagni in mechia te puala Lok Sabha le State Assembly a seat za somthum pathum da rot na chu hnol ane mechia te ta na seat za somthum pathum da na tur Nari Shakti Vandan Adhiniam tia wa hi pom tur chuan Lok Sabha member munthuma chenam hun ni nan pomangaya Nizandar sarile chan ve chovela vote lagna bill thlop lama mi zani somkwa pariat atla a Athlop loloma vote zani somthum matla a bilpom tur avod mu ngai zat chu zathum somnga pani ania athlop tulam hian vote somnga pali in antlin talo ane MP Zing a vote thlak lova abstain an omlo boka hebil mang hian tuna lok sabha seat zanga somtli pathum chu zariat somnga ati punrot ani boka hepo hi alotling tari lo ane Parliament Special Session hi voin hian chunzomaniang Ninga ni Khan Central YMA Road Monitoring Committee chuan sairang to viring te kongpui siam mekle konpui to si pier kong siam mek te chuan endik le a thlakhan malam March thlabul lama an endik atangin masona duom tak an hua lomoman ti hle sairang to viring te inkar kongpui siam to contractor te zinga sairang to buichali le scholarship to bill khotler inkar kong siam to J Infratech te masona ero base aya amwan hle thuan soya Scholarship Sub Headquarters YMA Officer in Komhona Anneya po Central YMA shwai tu te hian NHIDCL le J Infratech ho tu te chona sazoka janla turin an shell Contractor J Infratech Tech ho tu te choni khata na tho hun ni shift ni siama darkar som paruk zel ni tina thok turin an tia J Infratech ho tu te po in April ni som ni thojan ni atangin ni khata shift ni a na an tho chan ngal tur thu Central YMA shwai tu te hi an shilve ngal bok ane Central YMA shwai tu te hian sairang tu viring te inkar kongpui chu Mizoram kongpui poimo berani thu NHIDCL le contractor te hi an shil non le a furwa tuitlak tak tak ma an na te thok zovek ngei turin an cha non le ane konpui tu si pier kong siam mek pon endika BRTF ho tu te le contractor te chuan Central YMA ngen nangai poimo a thei to pachan an lakawangin lom thun soya an kong siam mekin angonga wanga kong khwar chelu tuklai te lo no tura anti te po thataka an lo no mama wangin lom anti lebok kong pui siam endikna hian Central YMA Treasurer Engineer H2 Kimale Central YMA Road Monitoring Committee Secretary Engineer Kelaram Moya CEC te Pularama CEC le Puares Larin Sanga CEC te an kala
Scholarship sub headquarters Y Meshwai tu tele sakor mui tuai Group Y Meshwai tu ten anlo choi ombok ane. Niming Khan Institute of Advanced Studies in Education Republic venga karle thole ni April ni somni pakhat sangni somni paruka general election to Aizawl Municipal Corporation sangni somni paruk ne tura sector officer le polling personnel te tan district election officer and district municipal election officer office Aizawl chuan training abuat saya he training hi presiding officer le polling officer te tan chuan avoi thumna le final ane. He final training hi Aizawl district election officer le Aizawl district municipal election officer nubok engineer le sha puya chuan tlo in trainees te fuina thutsa soya engineer le sha puya chuan democracy rama chuan indona ti lawa chuan in thlanpui chu ngai poimo berani chin thu soin trainees te po in thlanpui poimo zia shetu ve kan nianga AMC sangni somni paruk in thlanpui chu in thlanna fel fai thiang hlim langtlang le ti swal omlo in thlanpui ni the nan the top chwa turin trainees te afue final training ani to thule hemi bak training om to don lo thu soin sha chian lo thil an nei chuan master trainer te zo she lo turle training chu bel taka thiam tum vek turin a cha a trainees te chu mani in rin tok na ne na an duty an len theu the nan until zirte an bel hle apoimo zia soin thatakan duty an len chwa the nan du sakna hlan bok nimina training a hian presiding officers te chu master trainers MCS Ral Pilar Puinamte PS Ter Lehang Pe Christina Lalmuan Zwale PF Lalnisai Dr. Lalcham Liane Malsom Shiat Zwale Pumurthan Sang attend poll process and election forms EVM theory and hands-on and zirtira polling parties tehi master trainers Pu Obedla Malsoma Pu Samuel Malsom Zwala Pu Ming Moy Zwala Pula Lompuya Pila Shiat Pui Pu PC Leram Wan Puya Pula Rindika Pula Chaki Matsang Tele Pu VL Chaka Martin and Zirtir Thung Nimin Vekhan Institute of Advanced Studies in Education Ahian AMC Sangni Somni Paruk in Thlanpuya Tana Ruat Sector Officer Pariat Tepo Training Pek Ania Training hi polling stations and Somruk Palia duty Presiding officers Polling officers 1 le 2 Tebaka Sector Officer Tenant Sima Reserve Tepo until Ane Niming Khan Red Cross Society and Disaster Management Committee Government Aizawl North College le Aizawl District Disaster Response Management Authority Changkop Titsuan Chiadrup na lo thlen thula ched lockdown turzir ho na le atakati chinna Disaster Awareness Drive and Mock Drill chu Government Aizawl North College building a anbuat saya hezir ho na le ti chinna hian lirnging le chiad na thil dang lo thleng thut po ni se college hezir lai te le thoktu te ched lockdown turte building a changat lan chwa a mun him lam pan dan turte thil yam le che theilo te chan chwa dan le boisom dan te injir tir le atakati dan te mock drill ne ani bok hezir ho na hi District Disaster Management Authority Aizawl District te chuan abul tumin an kai shwaya nilengin hun an mang ane Niming Khan Mizoram Cooperative Apex Bank Limited Board of Directors chu an chairman Pulanun Sanga kai shwayin board meeting hall head office an chukom na hian kumsang ni somni panga sang ni somni paruk financial year chunga bank sumdin hun le malak na shang te review meeting ne ania hemi rol hian loan chi shang biakin loan handholding society loan le mimal loan chi shang awain chengnoi sang ni zani somnga pali chu pegram ti ngalania Mizoram chunga packs shanga enzui le enkol tu committee te dinani Kopui chunga mi puiten bank pan Kerlova sumni tin an kol theina tura poisalam tu pigme deposit collector deal na po pumpui ngal anebok financial year ni somthum pakhat thlathum sangni somni panga changa ni somthum pakhat thlathum sangni somni paruk chunga Apex Bank din huntlang pui chu branch somthum panga ATM somli panga deposit cheng vaibel cha sang khat zakwa somthum loan cheng vaibel cha sang khat zanhi somsari pani total business Vaibel che sangthum zani pahne profit cheng vaibel che somli CD ratio za somruk pakwale net NPA za bial point pali pathum te ania meeting chuan hetiang bank ngel nge tak ani theina atana tha tho tu staff te le Mizo Bank tia dortlat tu Mizo mi puite chunga lomthu asoi ani tun naya India mar chakle ache vela nungcha te zirchian nakal zela Mizoram University ya Department of Zoology head ni Meg Professor H.T. Laramsangale a research scholar
Dr. Lalbiak Zwala Tichuan Assam Meghalaya le Tripura an thopui researchers tenen North Tripura District Tripura State atanga Ramdai Deb Sirtodactylus benttoed gecko species thar an mutswaka aminga Assamese herpetologist Dr. Jayaditya Purkayashtra mingchoin Sirtodactylus Jayaditya ti in anphua henung cha mu chwa thar chungchang hi April ni sompali sangni somni parukhan European Taxonomical Journal European Journal of Taxonomy volume sangkhat somni pariat chuan aron tlang zarta ane heram daidep species thar mu chwa chungchang a hian Professor H.T. Leram sang a chuan Sirtodactylus te hi Kovelpuma species zathum som ko pariat chinchia ni to in India marchaka species somthum pakhat mu chwa ni to a Daileram Nwaya Mun Birulai, Lekwa Lungkar, Thingkorong le Nimzinga ten Khwasachina, Zanthim Nwaya Chazonga Vakchwakchi, Nocturnal and ni Avangin, Nungcha Muzen Zentura Omlo and Nia, Emi Avanghian Tunaya, Nguntluk Zoka, Zonle Zirtian and ni Achungin, species term Mutswa Belzel and Nia, and biology Poshiatur Alatlem le Ati. Professor H.T. Leram Sang at Swan Ram Daidep Tish Tara and Mutswa, Mingan Puatsan Dr. Jayaditya. So India marchaka herpetology lamasu satule chalai zokte nasataka tipurle kaishwai tu ni thuasuya tuna anmu chwat thar Jayaditya chu apian mangle DNA zirchian na achangchuan Tripura mu chwat to Tripuraensis nen ain nai bera DNA an anlo na chu za pali point pasari ni in adota ngengpui wildlife sanctuary Mizoram achanga kumsang ni somni panga mu chwa Sirtodactylus Ngempuyanesis nen za paruk point pani in andanglam ve thung hengnung cha te naw jok te hum hal hi apoi mo takzati Professor H.T. Leram sang achuan asoyane Niming Khan Bung Tlang South video pulal thanzwala hovin video conference hala in thanna in lan tharna le in Malaysia tirna nei ane he lan tharle in Malaysia tirna he pu f vial ming monpuya episode 1 akai shwaya Bung Tlang South video, Ula Tanzwala Chuan, NGO te, VC, Head of Department, Head of Institution le Koishan Shrai tu te na, lom tu soy na hunang mang masaa, blok mason na tu rate top chwa atum tu suyin, hemi ko nga chataka topuya kalkom te le mi puite som. Sarkar malag na kong shanga mi puite dik na chanvo an na turle, digle chataka na to tso, di mak mo ani tu tar langin, langtlang takan na to ani tur tu soya, Kotlang mason na tura mamo an nei shang te ane na tlen fo tura cha in mason na tura tho puya som ngalbok he hun man na hian tel tura som te an culture leya mason na tur na tho kong shang te cho mi puite du dan le rilram zonga kalpui ni se ti in thei anga tho ho zel ni se anti ane Niming Khan KVK Khazol Chuan KVK training hall a Khazol Khochunga tamato chinga malatur te nena training an peya Head training Dr. Malsom Kimi Senior Scientist le Head KVK ni Bok Chuan Kai Shwain Zirtir na Pengal Bok PR Vanal Duati Subject Matter Specialist Soil Science KVK Khazol Chuan he hunakal komte na le thaim buk tok lo pekin anghong chalo thleng theite soin zirtir na peboka Indian Institute of Horticulture Research Scheme Nwaya tomato seed le thlai chi dangbaka an thlai chin ten enkol zuina tur an sim chuak ngal bok ane AccuWeather.com chuan vo inhian aizola kolum libraryin Celsius degree som thum pahnih vel le avo libraryin Celsius degree som pariat vel ni turin atar lang fakna hun toite manglokang Femica soft and comfort patsi ilaw Malaysia advertisement Hepatsi may tiyatin tlatin harsad na ganto chin chok zang khai dura uluk takadwana ni Femica patsi anemin man anwame mema ahi phul cha in lig asyam velaw may baka thaklebul asyam velawani tin hadam taka manani theinan sai shang duangin nitin mil dur asyam chwa ani Femica patsi law mang vela ithil tin apyanga hadam na le engine tok na apenge yangche Distributor in Mizoram DS Enterprise
so birthday Daifim Angel Baby Diaper kan fatita na do kasaw Daifim Angel Baby Diaper he breathable ani baka cotton feel name thatak ani Americana biscuits, absolute delight. Zonet Auto Works, Tata Motors, Commercial Vehicles Business Unit. Showroom Bongkon Lung Lei Rota Hian Local La. Iman Natura Zirzelin Imotor Mamo Kanau Ko Mudon Senya. Service Station Zangklung Tak, Punsong Airport Rota Oma. Tata Genuine Spare Parts Kankol Ngalboke. Zonet Auto Works, Tata Motors. Commercial Vehicles Business Unit. Nghe in là những tùm lê hành sự rất là tự. Kỳ chú có lên khu là con engineer, rồi quý tập cái gì ăn à, những dạng quý cái là sáng. Kỳ chú có lên khu là con scientist cái gì ăn à, thiên chế đâu có là cứ cho cái mà này. Chú chẳng chú cái gì về cha, ít thầy về léo, chú chẳng mê chạy đi thì anh đi về lâu. Anh nhị sang politician nhớ quý tập cái gì đấy rồi. Mấy cha thì hiền, căn thầy về nè. Mấy cha thì hiền, căn thầy về nè. Mấy cha thì hiền, căn thầy về nè. Mấy cha nào bằng chú ven him la, dư tiêu na chả pero. Mấy cha thì hiền kan thầy về nè ngani. Beti Bachao, Beti Parang, Women and Child Development, Mizoram. Tuy về tôi cái là bố bên taoมันข้ามีà Ni lo we kar masa kan man dei to kha lom higher deep freezer a kan da charenga. ê mà níข้านี่นี่về cái đànข้าที่เสียอัจฉริมี Higher a te chuan darkar somli paria chung deep freezer bi ka hianin chelovin chomya avang chareng theilom. อันนี้ชุ่มเลยแล้วมันใช้ไม่ตัวร้อนแต่การชุ่มก็เลยพักโตกเล็กอีให้เราคงเป็นยันเสียมอารมณ์ผมตัว Higher deep freezer hian kilti na changin vot apechwaka. Dio fresh amanawangin chomya rim chia ve ngai lo. Higher deep freezer hi in lo mang ve cheu donya. Tugina Aizol Khopui Chunga Police Station Tele Aizol Ponlam District Headquarters Tina Police Station de kan bekim theya tang som pariat omin meichiat pakhat atel tang te churuk ruk kai noya man paruk family case atantir panga zuman sak pathum crime and economic offences case man panne narcotics case man pakhat le rui chunga lir the khal wanga traffic case man pakhat te ania tang zinga ruk kai noya man hi za somthum pathum vel anne Kanbiakchin Police Station Sompali le outpost pakhat zinga tangom lo na Police Station pakwa a oma Aizol Police Station a tang pathuman kola crime and economic offences case man panni le rui chunga lir thei khal wanga man traffic case pakhat te anne Khozol Police Station a tang pathum kolin an kuta changhian rakzu liter somriat vel manania an zinga pakhat hi anei tu midang panni te hi zusiam le zuthora aroi te anne Serchi Police Station a tang mi papanhi le meichia pakhat kolin mi pakhat jog le meichi omchun te hi in rokwanga man ania tangdang pakhat hi ruk rorin hlel man ane Saitwal Police Station a meeting zailo sha rokwanga man pakhat le narcotics case man remand pakhatan kola Longtlai Police Station le Siaha Police Station a te family case atantir panhi ve kolin Vaivakon Police Station a family case atantir pakhatan kolbok ane Bongkon Police Station le Lunglei Police Station a te ruk rorin hlel man pakhat ve an kolbok Nimin tlaidar thumachanga tukindar sari thlengin Civil Hospital Aizol casualty a emergency case sa panga neya mithi an neilova emergency case number ko chalo luak pumna le khosik ane emergency case zinga hian admit parukan oma hospital danga changa refer pasari omin admit ngai si khumomlo awanga hospital danga thon panga an om
road traffic accident wanga hliam nei pasari zinga rut liak pahni an oma uise pathum an om ane emergency labor room ani min Zing dar sari achanga tukin dar sari inkar chungin naupiang pakwan oma meichia parugle mi pa pathum ni in neile turve mek pathum anom bok Sinod Hospital Durtlang casualty ani min tlai achanga tukin dar sari thlingin emergency case somthum pahni an neya admit pariat omin mit thi an nelova emergency case number pumna ane general ward a khum a full veka new cabin le pipui ina te cabin full in kumparuk omna ICU a full bok lomno ward a naw piang mi pa pahnian oma weilama piang tura be se pathum anom ane ZMCN Hospital Falcon ani min tlai dar thuma changa tukin dar sari inkar chungin emergency case somnga pasari anneya mithi pahni nein naw piang pakwan nei bok emergency case number pumna khosikle ui se ane Aizol ko puichunga private hospitals kambyak chinte zinga Greenwood Hospital a mithi pahnian neya cabin full in ward danga khumra kan ne Ebenezer Medical Center a mithi pakhatle naw piang pathuman neya khuman fulla BN Hospital a naw piang pakhatan neya khuman full Aizol Hospital a naw piang pakhatan neya cabin le ICU full in ward danga khumra kan ne Adventist Hospital a naw piang pakhatan neya wardina khumra kan ne Alpha Hospital a naw piang pakhatan neya wardina khumra kan neya Nazareth Hospital Runrin North half khuman fulla Agape Multi Speciality Hospital a cabin le ICU full in wardanga khumra kan ne LRM Hospital le City Hospital a te cabin full in wardanga khumra kan ne ve a Trinity Hospital a general full in wardanga khumra kan ne Care Hospital a cabin le general ward a khumra kan ne heti hian nimina changa tukin dar sari thlenga Aizol ko puichung damdoi in shang le ZMCN Hospital Falcon na mithi kan sia the zat panga nia napiang kan sia the zat somni pasari ane Hospital lian dewa emergency case number 2 kochalo pumna luakle khosik ania tungkar chunga Aizol ko puichung damdoi in shang le ZMCN Hospital Falcon na mithi kan sia the zat chu somthum parukania napiang kan sia the zat za somruk pakhat ane State Law Dispatch Center changa thu kan dondanin nimin lama kol phetha kan mantam laiber nimin tlaida rugle minute som panga kan man zat megawatt za somli pasari point pial pakwania kan man tlem laiber nimin Zing dar thumle minute som panga kan man zat megawatt somnga pariat point pial pasari ane kan man tam laiber hian private sector Vankal Solar Park changa mu megawatt kwa point panga parugle state sector Tenzol Solar Park siam chwa megawatt li point bial panga te tela hengpar siam chwa ten siam chwa tam laiber le siam chwa tlem laiber cho rualania phailama changin power supply kan hu tha a load shedding a umlo nisom pasari thali sang ni somni paruk Zing dar kwale nisom paria thali sang ni somni paruk Zing dar ruk in kar chunga borkhala samachang LPG lo load supply check get varying ten report te kapliane Indian Aizol cylinder zaruk somriat pali swak chunga Indian cylinder zaruk somli pariat MNB Indian cylinder zathum somli pane Zopui Indian cylinder zathum somni pali Caravan Indian cylinders zathum somni pali Zothan Indian cylinder zathum somni pali Mizofet sertip cylinder zathum somruk Mizofet sampai cylinders zathum somli pane LP Indian lungle cylinder zathum somli pane VL Indian kolkul cylinder zathum somni pali nisom pasari thali sang ni somni paruk chunga warranty oil depot changal load pek tele director Guwahati changa load la nisom pasari thali sang ni somni paruk chunga warranty supply check gate in report te high speed diesel lalbiak liana Aizol kelal ngak liana Aizol Mizofed Miniko Aizol Mingmoi Aizol Shad Zwali Aizol SL Silo Aizol Akholi Aizol trip khacho Laltanza Vasai rang trip ni JKL Vairang te Ramnu Nabil Kotlir ATS Scholarship VS Bolpui Dongliana Serkhan LTK Energy Center Buitsali Israel Sairang Selling Energy Point TMS Diamond Saitwal Tiroma Champai Zaluti Champai Zirating Shankon Esther Singchip Mizofed Lungle Kesyang Linga Lungle BZ Sangao Jerome Siaha Marina Tsongte Lainobung Tlang South Trip Khacho MS Petrol Zangena and Brothers Aizol Mizofed Aizol
Mizofet Vireng Te, Mizofet Kolasip, ZRM Kolasip, Mizofet Konpui, Dongliana Serkan, Laltanza Vasairang, Chuama Selling Energy Point, LTM Kozol, Zira Tingshankon, Esther Singh Tsip, Jedaz Lunglei, Trip Khatchuk Bokte, Ane. Nimin Zing Khan AMC Sports Complex, Bongko na Pulim Paa, Floodlight Le Facilities Siam na sanction Petura Base Meg, Power Finance Corporation, Ministry of Para, CSR Program Enkolto, Chief General Manager, Prabhakar Dasle, Manager, Suresh Kumar Naidu Tetsuan Amhun Ma Anun Endika. Tulkan Dundanin he project na DPR Tsuan Endik to Thule, Achat Tut Soyin, Ataka Amhunrun Endik Anni Tuan Soy. AMC Le Bongkon Local Council Tetsuan he Firti Tsangklunga, in Enkol Trom Turin MOU and Ziaka, he Sports Complex Chazoka Siamani Tetnan, AMC Le NECS Firmin, Agreement and Siamboka. Agreement ang hian ECS Tsuan, DPR te Siamin Sum Azong Anem. Tudon na inatarlandanin, tunarot ang Tsuan Pulim, Chati Pa Anianga, Floodlight, Laksang Kadzatum Ayan Niamlo da in, Abulvelti Tsangklunbaka, Amunin Azoda, Azirin, Sports Discipline Dang Titan in Fiamnamun, Siam Telaniang. A project cost Titeng Noy Sankazanga Somtumtu, appraisal ti Nua Sanction Teya recommend to Ane. Niminzinga PFC 10, Brigade Field and Endik na hiyan, Purabad Romoy Royte MLA, AMC Executive Corporator Louis Pulal Ringliana, NECS How to Tele GSA Ayo Tentela, PFC Tehian, Aizol FC Complex Lunglenga Pulem Field Siamzo Tarpo, Antloa, Chatakasakzo Ani Avangle, PFC in sanction apek bak, Natamtak Aizol FC Netuten Anmani Sumsenga, Antobel Chilo Momanti Tuansoy, PFC How to Tehian, Mizoram Governor, General VK Singh po, Logbhavana Antloa, Governor Hian Bongko na, AMC Sports Complex su angay poy mo Tulo Shilin, Tsakma School Teti Tsangklun Natura Project po, sanction rang turin PFC How to Tetsu, Alongye na ni. Nimin Khan Champai Le Kozol District Damdoi, Zorte na license ni Tutitan, IMPR Auditorium Tanem, Champaya Drugs Awareness Campaign Buat Sayaniya, Food and Drug Administration Directorate of Health Services Controlling Licensing Authority, Puevlalian Tluang at Suang Kwalian ni naman pue. Drug Controlling and Licensing Authority, Puevlalian Tluang at Suan, Damdoi Zortsu Sumdon na ni Rualin, Mipui Rongbol na ni Tuwasuya, Dikta Kashal Suan, Lok Nilo Ma Se, Taimataka anin Zorpot Suan, Log na Tamzok po, Ansan Te Tuwasuy, Damdoi Zwar Tarte po, Damdoi Zwar Tura an Riru an Siam Felto Raw ni Suan, Te Top Tswa Turin na Fuya, License Cancel, Sakngayo Umlo Turin at Sa, Hunretak Azon na Atana Lomang to Te Anga, Azon nang yang hetak ni Te Tura Te Top Tswa Turin at Sombog. Controlling and Licensing Authority Puevlalian Tluang at Suan, Wantlang mi puite Shisel na Atan Damdoi Zwar Tute an Poimoti Suyin, Dr. Ron Kerlo po ang mi puiten an Panchin Tsu, Damdoi Zwarte an ni Chinawangin, mi puite Shisel na konga, apoy mo berte zinga mi an ni Tuasuy, so ti Roal Swan Dr. Lekate Lovador Tute duang, Damdoi Zongzong Pekvek China himlo Tule, Dan Palo an ni Tuasuyin, mi puite duang ang lo pek Tsu an Shisel na Atan po, Tilpoy le tinahiyal klengte an ni Avangin, Damdoi Zwar Tute an film kurangay Tuasuya, Dr. Te Damdoi Tso ngay po, uluktak at siyar siyang chintura sa in, drugs rules te ngay poy mo zom tlat turin at saa. Damdoi lemle atak siya chante danle, Damdoi Zwar Tute tana siya turpoy mo taktak atar langbog. Kwalza Dr. Arlan ni Enga CMO Champai Tsuan, drugs license nated an poy mo tusuyin, minazongin Damdoi an zorve telo Zwar Tuan niya tiya, tuoy ero an mamole ati. Damdoi, kovel puma India tsu, Damdoi Siam Chuak Tam Pathum na ani mek thule, Damdoi Siam Chuak po at chaber pol ani thuasuya, Chung Damdoi Chu Palna Neya Zwar The, ani thusharang turle, Hotute Damdoi Shal Dan Tura, Danle Dunan Siam Te, Zom Turin at Sabok. Hey Zirtir na Hipizarzo Kimi, Assistant Drugs Inspector, Food and Drugs, CMO Office, Sampai Tsuan Kai Shuayin, Presentation na Pengala, Ani Baka Ayan PC Ramdin Moye, Deputy Director Food and Drugs, DHS Aizol po in presentation apeane. Katizong katukin Zing Daifim Kompuan Tete, ane.